Цыппӕрӕм сӕр. Хицӕуттӕ, уӕ цагъартимӕ ут рӕстзӕрдӕ, кӕсут сӕм хорз цӕстӕй. Сымахӕн дӕр уӕларвы хицау кӕй ис, уый уӕ рох ма уӕд. Кувут ӕнувыдӕй, зӕрдиагӕй ӕмӕ Хуыцауӕй бузныгӕй. Кувут мах тыххӕй дӕр, цӕмӕй нын Хуыцау радта фадат, ӕз ахӕстоны кӕй сӕраппонд дӕн, Чырыстийы уыцы сусӕгдзинадыл дзурынӕн. Кувут, цӕмӕй уыцы сусӕгдзинад ӕз раргом кӕнон, куыд мын ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕнӕуырнджытимӕ уӕхи дарут зондджынӕй, алы фадатӕй дӕр пайда кӕнгӕйӕ. Уӕ ныхас кӕддӕриддӕр уӕд зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ нывыл, ӕмӕ зонут, кӕмӕн цы дзуапп дӕттын хъӕуы, уый. Мӕн тыххӕй уын ӕппӕт дӕр радзурдзӕн нӕ уарзон ӕфсымӕр Тихик, Хицауӕн мемӕ чи кусы, мӕ уыцы иузӕрдион ӕххуысгӕнӕг. Ӕз уӕм ӕй уымӕн ӕрвитын, цӕмӕй уын радзура нӕ уавӕрты тыххӕй ӕмӕ уын барӕвдауа уӕ зӕрдӕтӕ. Ӕрвитын уӕм ӕй, сымахырдыгон чи у, нӕ уыцы иузӕрдион ӕмӕ уарзон ӕфсымӕр Анисимимӕ. Уыдон уын радзурдзысты ӕмӕ ӕппӕт хабӕрттӕ. Салам уын дӕттынц, мемӕ ахст чи у, уыцы Аристарх, Марк Варнавӕйы хӕстӕг, куы уӕм ӕрцӕуа, уӕд ыл баузӕлут, зӕгъгӕ уын кӕй тыххӕй бафӕдзӕхстӕуыд, уый. Ӕмӕ Иуст кӕй хонынц, уыцы Йесо. Сунӕтгӕндтӕй ӕрмӕст уыдон кусынц мемӕ Хуыцауы Паддзахадӕн. Стыр ныфс мын сты. Салам уын дӕтты уӕхи Эпафрас, Йесо Чырыстийы цагъар. Уый иудадзыг сымах тыххӕй кувы ӕнувыдӕй, цӕмӕй уат ӕнӕфӕцудгӕ, ӕнӕгуырысхойӕ ӕууӕндат Хуыцауыл ӕмӕ йын уат алцӕмӕй дӕр коммӕгӕс. Ӕз ӕвдисӕн дӕн, уӕ сӕраппонд стӕй Лаодикийы ӕмӕ Иераполы чи ис, уыдоны сӕраппонд Эпафрас куыд бирӕ кусы, уымӕн. Салам уын дӕттынц нӕ уарзон дохтыр Лука ӕмӕ Димас. Салам раттут лаодикиаг ӕфсымӕртӕн, стӕй Нимфасӕн ӕмӕ йӕ хӕдзары цы аргъуан ӕмбырд кӕны, уымӕн. Ацы фыстӕг уӕ аргъуаны куы бакӕсат, уӕд бакӕнут афтӕ, цӕмӕй йӕ бакӕсой Лаодикийы аргъуаны дӕр. Лаодикийӕ цы фыстӕг райсат, уый та сымах бакӕсут. Зӕгъут Архиппӕн: Хицау дын дӕ бӕрны цы куыст бакодта, ууыл у ӕнувыд, кӕронмӕ йӕ ахӕццӕ кӕн. Ӕз, Павел, мӕ салам ныффыстон мӕхи къухӕй. Ӕз рӕхыстӕй баст кӕй дӕн, уый уӕ рох ма уӕд. Хуыцауы хорзӕх уӕ уӕд!